Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina. Turang ras senina, sendah bengket kita ku bas Pekan Doa GBKP, berngi si peteluken. Mari dage kita ngadap man Dibata, lako ertoto kerna kerina serayan Tuhan i bas GBKP enda. Terlebih sehubungen ras ulih pemilihen moderamen GBKP, rikutken keputusen Sidang Majelis Sinode GBKP 2021, bage pe pemilihen BP Majelis Klasis, rikutken keputusen Sidang Majelis Klasis si nandangi ilakoken. Atan pe lit ka kemahen Tuhan, e me panditanta si bakal mutasi ntah pe perpindahen ingan pelayanen. Guna si e, mari dage ras-ras kita ertoto guna naruhken kemahen Tuhan si mbabai kebaktinta berngi enda. Ras kita ertoto. Dibata, Bapa si ni Surga, si ipuji ras isembah kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, ngataken bujur kami, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu, penemanindu kegeluhen kami, maka perdalanen kegeluhen kami wari enda lit i bas mejuah-juah. Enggo temanindu kami i bas kami mentasi kegiaten-kegiaten kami kerinana i bas wari enda, janah paksa enda enggo kami ersada i bas ukur ras pusuh kami secara umum, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu ngelakoken pekan doa i bas berngi si peteluken enda. Ate kami, Tuhan, lako ngerana-ngerana ntah pe megiken kataNdu si kari ibelasken kemahenNdu. Ertoto kami nandangi kemahenNdu pertua kami Bapa Tasa Sitepu, si mabai pekan doa i bas berngi si peteluken enda. Pasu-pasu ia alu kuasa KesahNdu si Badia, kerina persiapen si enggo ibahanna Bapa, gelahna banci iturikenna man kami kerina kerna kebenaren Kata Tuhan. Kami pe kerina Bapa, Kam si masu-masu pusuh ras ukur kami, gelahna arah kata-kata si ituriken kemahenNdu kari, banci pe iangkai kami, ipakeken kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me toto ras sembah kami, reh kami erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, alu mehamat ras kita kerina tedis, mari dage sipuji gelar Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 213, bait si pemena saja. Sipuji, sipuji, sipujilah lebe. Sipuji gelarNa, sipuji me dage. Dibata Bapanta, si mada kuasa e, si nasa kerina, enggo itepaNa pe, la banci kita erdame. I bas gelar Dibata Bapa, si njadi inganta guna nehken pertoton kerna serayanNa, i bas gelar Jesus Kristus, si ngajari kita ertoto selaku serayanNa, bage pe ngawan perpulungenNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta, raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata i bas invokasiota. Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang, Kuangkip-angkip, janah Kukeleni kam. Erpalasken Jesaya 46 ayat si empat. Turang ras senina, erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 668 ayat si pertama. Turang ras senina, enggo kam banci kerina kundul. Berita kerna pendilo Tuhan nandangi serayanNa. Turang ras senina, seh kal ulina sura-sura Dibata, i bas ndilo manusia jadi serayanNa, jenari selaku ringring ni Kristus, kita kerina idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton ras kerna serayanNa. Maka iayukenna pendilo Tuhan dingen idalankenna alu tutus. Nginget perbahanen Dibata si mehuli e, sipujilah Ia erkiteken kiniulinNa alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297, siendeken ayat si pertama. Pertoton kerna kinata kegeluhen serayan Tuhan i lebe-lebena. Marilah ertoto ku adepen Tuhan kerna serayanNa, si enggo ipilihNa e, gelah min nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Mari ertoto kita i bas butuhta sekalak-sekalak. kerna kerina pertua, diaken, emeritus ras pendetanta. Mari dage ras kita ertoto. Mari dage sipebaguhi pertotonta alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 297, siendeken ayat si peduaken. Turang ras senina, asa bancina mari kita radu ras kerna tedis. Dibata megiken dingen ngaloken pertoton kerna serayanNa. Turang ras senina, marilah tetap ertoto kerna serayan Tuhan e. Sitotoken moderamen si enggo terpilih paksa si gundari, sangana pemilihen tanggal 17 April 2021, i bas periode 2020-2025, mari dage masuk kita paksa tenang. Bage pe serayanna si bakal ipilih jadi BP Majelis Klasis GBKP, mari ka kita radu ras toto. Masuk kita paksa tenang. Bage ka pe kerna serayanna si ikut i bas proses mutasi ntah pe perpindahen. Mari dage masuk kita paksa tenang. maka kerina serayan Tuhan tetap ndalanken pendilo Tuhan i bas ingan pelayanna sekalak-sekalak guna kemulianNa, kemajun gereja bage pe perpulungen Tuhan. E maka gundari sicidahken kerina, sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden Kitab Ende-enden GBKP nomor 273, siendeken ayat si pemena. Turang ras senina, enggo kam banci kerina kundul. Seh kita ngoge Kata Dibata, i bas renungken i bas berngi pekan doanta si sipeteluken i bas berngi enda. Sope sidekahken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan i bas keleng ateNdu nandangi kami kerina. I ja Tuhan i bas wari sendah enda, enggo temanindu kami kerina anak-anakNdu. Terlebih Tuhan enggo ka pesehndu kami ku bas rumahNdu si badia enda, guna kami kerina banci ngikuti kebaktin pekan doa berngi si peteluken. Kerina jemaat Tuhan, gia lakoken kami secara live streaming i rumah kami sekalak-sekalak. Tapi tek kami kebadian enda banci rehna i bas Kam nari. Pasu-pasu kerina jemaat Tuhan, ise pe si ngikuti live streaming enda pe Tuhan. Bage pe kami kerina si jenda pe Tuhan, pasu-pasundu Tuhan. Terlebih Tuhan, kerna serayan Tuhan si nehken kataNdu i bas berngi enda. Pasu-pasundu ia, pasu-pasundu keterbatasenna. Tuhanlah si mereken kepentaren hikmat man bana, gelah ngasep ia Tuhan nuriken kataNdu alu mehuli. Terlebih Tuhan i bas kataNdu e banci ka aloken kerina jemaat Tuhan. Bujur Tuhan, enda me toto sembah kami ku Kam. Alemi Kam salah dosa kami, gelah katawari pe kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari. I bas gelar AnakNdu Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina, mari dage sibuka kitab-kitabta. I ja i bas renungenta i bas berngi si sendah, i bas pekan doa berngi si peteluken, enda ibuat i bas Josua 1, ayat 1 seh ngasa 9. Josua 1 ayat 1 seh ngasa 9. Jadi ogeken kami i mimbar nari, bagenda kata Dibata. I bas judul Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. Kenca mate Musa, suruh-suruhen Tuhan e, ngerana Tuhan man Josua anak Nun, pembantu Musa. Nina, "Suruh-suruhenKu Musa enggo mate. Ersikaplah kam genduari ras kerina kalak Israel, jenari keparilah Lau Jordan lako mengketi negeri si Kubereken man bandu. Bagi si enggo Kukataken man Musa, enggo Kubereken man bandu ras bangsaKu kerina taneh si dalanindu pagi. Baleng daerahna e mulia i gurun pasir nari arah selatan terus ku deleng-deleng Libanon i utara. I Lau Eprat si mbelin nari arah timur, arah tengah-tengah negeri Heti, terus ku Lawit Tengah i barat. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe kam Kutadingken. Tetaplah ukurndu janah teklah, sebab kam kap si bimping bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninina. Tetaplah ukurndu, teklah, janah inget, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada bagin pe ola lupaken, maka ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktinndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget maka aku enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek ola kam mbiar. Ola aru atendu, sabap aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku ja pe kam lawes. Cibarendam kerna ogen, kerna i bas renungenta i bas berngi si sendah, i bas pekan doanta si peteluken. Pertama lebe kataken kami salom ras mejuah-juah man banta kerina. Berngi enda jumpa ka kita i bas pekan doanta si peteluken, aminna pe sebelumna enggo kita ngelakoken kebaktin-kebaktin pekan doa i bas rumahta, bas jabuta sekalak. Mulai hari Kamis sendah ndai enggo sibenaken kebaktin bas keluarga. E makana silanjutken i bas Minggu, je kita pertama ngelakoken kebaktin. Sada hal si banci pesehken kami man bandu, kata tersinget man banta kerina, i bas pekan doa si pertama ngatakenca jenda, ertoto alu meriah ukur. Jadi lit je kata ertoto alu meriah ukur, enda me i bas berngi si pertama kita ngelakoken pekan kebaktin. E makana sipedoaken erjaga-jaga dingen tutus ertoto. Jadi ertoto alu meriah ukur. Enda pe sada kunci. Adi ertoto kita dehndu labo meriah ukur, toto te pe dehndu labo pas kal ia kata-katana. Toto kita ukur tetah uja e la kabo pas. Meriah ka ukur, tutus ka ate. Tapi adi sungkun jenda nari kapndu je, apai nge kapndu kita rusun ertoto sanga meriah ukur, ntah melala perbeben maka kita ertoto. Adi sungkun kami kuakap reh ninta, lit ka deba ngatakenca ia sanga gulut ukur e makana ertoto, naka lit ka deba. Sanga melala perbeben e kin makana ertoto ia, gua maka bage aku Tuhan, gua maka melala pemindonna, gelah pulah i bas perbeben nari. Lit ka deba ertoto ia, ketika ia mendapatkan sada hal si meriah ukur bagi ukurna, ia ertoto ka ia, kataken bujur naka e. Tapi adi sungkun apai nge kapndu ben masing-masing kita ertoto sanga meriah ukur, ntah la meriah ukur, kuakap jawapenna pasti buen nge si la meriah ukur. Adi si meriah ukur e melala kalak lupa ertoto. Meriah, zona aman nge kin. Adi zona aman ndu, gelarna pe zona aman. Kadang-kadang bas zona aman e enggo kam siakap zona aman ndai kita karena kebeluhenta ka pe banci. Bahwa kita bage banci erkiteken kita beluh, kita giat ras si debanna bagelah ia. Tapi ketika kita punya perbeben, pasti kita hanya satu andalenta Tuhan. Jadi, mulai gundari iubah, baik kita suka maupun duka, tetap kita ertoto. Ula bas duka saja, bas kiniseran saja kita ertoto. Adi je ngenca kita la ertoto, tentu ia. Gelahna nina Tuhan, ah, gelah ingetndu aku lalap, maka kubereken bandu lalap kiniseran, nina, banci ka nggak kari bage. Adi la bage la ka ingetndu aku, nina, banci ka bage. Adi meriah kam, rupa kam rusur aku, nina. Jadi, nina sanga kam kubereken perbeben, je makana Tuhan nindu dilondu aku. Maka kubereken ban bandu rusur perbeben, gelah ingetndu aku. Banci ka bagena Tuhan, i bas ukurna, tapi kuakap labo. Suka dan duka tetap Dibata masu-masu kita. Adi siaminkenlah kai si lit bas kita, kai si ialoken kita, enda rehna bas Dibata nari, pasti Dibata pe ngataken, pasti ia pe meriah ukur, sebab kita bersukacita karena bas Dibata nari. E makana i bas berngin si enda, bas kebaktin berngi si peteluken enda, enda jenda temanta emkap, ersikaplah kam, nina. Ersikaplah kam. Kam ise? Adi bas berngin enda kita guna notoken kena serayanta kerina. Ula kari kapndu adi nenggo serayan ningen e, ia enggo me la lit perbeben tendu ka. Melala kang perbeben, melala. Ula kari adi enggo pendeta, pertua diaken, ia enggo zona aman tu la kabo bage. Melala kang ngasep ia bage nuriken kata Dibata, perbebenna i rumah, perbebenna bas pendahina pasti melala. Makana i bas si enda pe ibutuh dukungen bas kam kerina serayan jemaat Tuhan guna notoken serayanndu. Adi serayan enda ndu kami pendeta, pertua, diaken melalap nge sitotoken jemaatta. Jemaatta sitotoken, si nusur bas info grup enda sakit, enda sakit, pasti sitotoken. Sibereken usur doa khusus man ise pe jemaatta si dalami sakit tah kai si debanna. Bage pe ia ucapan syukur, e pe sitotoken. Jadi jenda kita notoken serayan nina. Dalam hal kai sekalenda kita notoken serayan? Adi sinenda i bas ogenta, i bas kitab Josua, jenda jelas ikatakenna bahwa ketika Musa lanai lit, adi jenda katakenna enggo mate nina, maka Dibata nuruh Josua guna mimpin bangsa Israel. Jadi, Dibata ngatakenca man Josua, "O Josua, pimpin anak-anakku, bangsaku, ku taneh perjanjian si kukataken," nina. Jadi enggo jelas katakenna man Josua. Jadi mungkin Josua pe jadi mengatakensa, pasti ada rasa keraguan. Ih, ngasup nge aku e bagenda. Sebab enggo idahsa bangsa Israel gua kerina, ya idahsa gua deba keras kepala lah, macam deba je dahndu bage. Meli sungut-sungut, macam deba je. Labo kerina anina bage, ya uai nda labo, melala kang si ngelawan, melala kang. Pasti melala ada keraguan, ada kebiaren. Ya, istilahna ngasup nge kari aku atena. Banci bage. Pasti lit bage bas ukurna. Sebagai manusia kak, pasti lit berpikir kita bage. Ngasup nge aku e. Mungkin kam ipilih pe bai, mungkin sada dahin bage, ya kam jeleda jadi ketua pengurus enda ya, jadi jenen. Pasti lit bas ragu bas kam, ih, ngasup kari aku e, ngasup kari aku e. Sebabna biar kam la kari mejile bage ngana, adi ngasup nai kerina ngasup, cuman ngasup dalam arti ngasup e, ngasup nge kari aku erban si terbaik, si mehuli. Enda kak, enda permasalahan nang nudu. Kam jadi pengurus, kam jadi ketua, banci ngasup, ngasup, ngasup nge saja, cuman ya, artina uga keri uga bage. Tapi dari bahasa ngasup lit rasa ragu enda, membiar kita la si termehuli e keri si terjadi. Emang kita mbiar. Tapi kai nina Dibata jenda i bas kitab Josua enda reh ngatakenca nina, "Ola kam sangsi." Tapi lit jenda sada kekuatan jenda ngatakenca bahwa Dibata ngatakenca, "Ola kam mbiar, ola kam mbiar, aku ras kam. Ola kam mbiar, aku ras kam," nina. Jadi, ketika Dibata ngatakenca, "Aku ras kam," nina, makana kerina musuh-musuhndu pe banci talukenndu. Jadi kerina perbeben kai si kuatendu banci. Mungkin bas kegeluhenta pe bage, ngeragu kita lah. Tapi reh Tuhan nina, "Aku ras kam," nina. Si kalak enggo bere kiniteken man Dibata pasti wajar lit punya keraguan. Tapi si kalak ka enggo tek man Dibata, pasti Dibata ras aku, nina. Jadi setiap ada perbeben, ada jalan keluar, Dibata pasti mereken jalan pulah, enda ia. Tapi lit jenda syaratna ngatakenca, "Ola sada pe undang-undangku si tadingkenndu," nina. Enda ia. Jadi, banci silakoken enda ketika kita hidup jalan di rel yang benar. Kai si enggo kataken Tuhan, nang dudu ngasup-ngasup saja, ngasup-ngasup, tapi kelakuanta la bagi kai si enggo undang-undangken Dibata. Enda pasti la banci. Adi pondasinta la kuat, pasti kita la banci. Rubuh. Ibarat kam bangun rumah, pondasi la kuat, pasti rubuh. Enda ia. Jadi, kata jenda ngasup kam nina, tapi reh nina Dibata, "Ikutkenlah undang-undangku," nina. Maka ketika kam ngikutken undang-undangku nina. Kita bas terakhir, bas pasal ayat 19 nina, maka, nina jenda, "Ola kam mbiar," nina, "ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku ja pe kam lawes," nina. Enda, adi si enda la sijemak lalap, la lit pernah lit keraguan bas kita. Ku ja pe kita lawes, ola kita mbiar enda. Bas ayat 9 enda, bas Josua enda, "Ola kam mbiar." Enda dundu Josua lit keraguanna. Labo keri aku ngasup Tuhan nina. Undang-undang e la pe ketadingkenndu, tapi banci nge aku la ngasup. Tapi rehna jenda, "Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku ja pe kam lawes." Kata enda labo man Josua ngenca, man kita pe kita kerina, baik kami kerina pendeta, pertua diaken, bage pe kam kerina jemaat Tuhan. Kata enda lit lalap bas banta. Jadi ula pernah kita mbiar bas kegeluhenta. Jadi mari dage, enda kita enda dundu ersikaplah kam nina. Jadi kata ersikaplah kam enda, enda kaitenna ndai bagi ndai pe bas ogen liturgista ngatakenca bahwa enda lit pertukaren penguruslah ningku, adi da pejabat ningen terlampau elit kayakna bas suatu perusahaan ntah pe suatu apa, mungkin pejabat ninta. Tapi jenda pengurus. Kai pengurus kai deba? Ya, jelas pengurus Moderamen. Jelas Moderamenta i bas tanggal 15 nderbih, enda Moderamenta enggo ilantik, enggo isahken, enggo itahbisken ia menjadi ketua Moderamen. Pemilihenna bas tanggal 17 April ndai, jadi enggo terpilih enda ketua, sekretaris, bendahara, ras kerina kabit-kabitna enggo terpilih. Enda me perlu sitotoken. Guna kai? Gelah kerina serayan-serayan Tuhan enda ngasup maba kehulin kerna GBKP enda. E bas Moderamen. E makana sitotoken ka si bagi pagi jadi BP majelis klasista. Adi pasti Moderamen pe ia ganti, berarti majelis pe enda ia bertukar. Jadi pengurus lama mungkin tah uga kari masuk ka pengurus baru. Gelah uga, gelah enda jadi Moderamen terus ku klasis, terus kari ku runggun, enda sada garis ia guna kemajuan GBKP. E makana lit ka kari ia pertukaren, perputaren kerina serayan tah pendeta-pendeta i bas kerina runggun. Contohna mungkin runggunta enda pagi bulan 6 lah. Enda enggo pasti pagi ganti. Lit ia tata cara, adi enggo sada klasis ia hanya menjabat piga kali, enda lit ia, enda kari bage me ia. Jadi, enda kerina, bagi jenda ndai nina, kuja pe kam, kuja pe kita, terlebih kami kerina serayan enda, kuja pe kam, ola kam sangsi, Dibata tetap negu-negu kam. Dibata tetap ras kam. Enda ia. Jadi, adina jenda makana kataken jenda, ersikaplah kam nina. Jadi, dudu. Enda ersikap nina dudu, lit piga-piga hal enda si ersikap ia. Mungkin sikap enda mungkin sada mental. Mental, sebab adina lit perpindahan ningen berarti mungkin banci saja bancilah ningku, adina aku kebetulan bas mutasi, jadi mutasi itu banci saja ia ku kota, ia ku kabupaten, kabupaten banci ku kota, banci ka ia mutasi antar provinsi. Oke, macam-macam ia. Jadi, adi jenda pe banci saja enda. Keluar dari klasis banci. Antar runggun, ia banci, melala ia. Tapi jenda ikatakenna jenda, maka jenda pe bas temata enda pe, ersikaplah nina enda. Kerina enda harus sikap. Terutama mental. Nang adina kerina kebutuhen kai kerina pasti Dibata mereken cukup pasti. Nah. Jadi, i bas enda pe man banta kerina, terlebih man kita kerina jemaat Tuhan. Enda me perlu sitopang alu toto. Enda me si perlu sitopang alu toto. Jadi, i bas perputaren, terlebih enda kerina karena pendeta-pendetata i bas Moderamen enda, i ja pe ia itempatken, bahwa Dibata tetap nge ras ia. Hanya ingan nge enda berpindah, hanya tempat nge enda berpindah. Tapi Dibata tetap nge, kita tetap nge enda, sebabna dahin-dahinta, dahin serayan, baik pendeta, pertua, diaken, adalah dahin ngelai i bas perpulungen. Mela kok nulit je dahin seorang pendeta, pertua, diaken, ya, suatu misi, sada jabatan, maka se, maka kari, ya, istilahna, je datken si lebih, rezeki si lebih ninta, melabu ia bage. Tapi yang jelas dahin-dahin sebagai pendeta, pertua, diaken adalah dahin ngelai i bas perpulungen enda ia. Jadi i ja pe kita, dahinta tetap nge seri nge. Tetap nge dahinta hanya ngelai i bas perpulungen. Sada sisi jelas bahwa pertua, diaken, lit deba beluh ia. Tapi lang, adi lang ia Dibata la kap ia terpilih bage ia. Lit ka deba pendeta pe dulu, lit kang ia jago ka ia, mungkin secara teologi ia jago, banci kang ia la terpilih, banci kang. Mungkin tahap-tahapna dulu beda, lit nge kira tahapna, adina bas pendeta ya mungkin ia harus ia sekolah teologi ia lebe. E maka jadi vikaris, ras si deban ndai, maka banci ia itangkuhken menjadi seorang pendeta. Mungkin adina kita serayan pertua diaken ya, tahap-tahapen ya mungkin ya ipilih oleh balon ras kai be kira tetap oleh runggun. Bagenda ia. Jadi, lit ia proses, tapi bagi kata tadari secara lebe ndai, bahwa ku ja pe kita, I ja pe kita tempatken, dahinta adalah tetap ngelai perpulungen. Perpulungen ise? Perpulungen Tuhan. Adi elah pagi sidalanken kerina, makana Tuhan pasti masu-masu. Tapi babo si e kerina, kam kerina jemaat Tuhan, tetaplah totokenndu kami. Berekenndulah lalap gegeh, berekenndulah tetap man kami kerina kesehaten. Maka i bas kami, dahin-dahin kami ngelai perpulungen i ja pe kami, tetap kami megegeh sehat kami kerina. Jadi man bandu pe kerina, serayan jemaat Tuhan, ula pernah lupa kam notoken Mutiara Mensur si enggo terpilih si mbaru si gundari. Ula ka kam pernah lupa notoken kerina serayan-serayan Tuhan i bas perpindahen runggun enda pe tetap das mejuah-juah. Adi sibaca i bas invokasiota nina, kai nina Dibata, jenda tegas ikatakenNa, "Aku kap Dibatandu, e maka Kuembah-embah kam, seh kam metua janah ubanen. Aku si njadiken kam, e maka Kutatang-tatang kam, Kuangkip-angkip, janah Kukeleni kam." Enda iana kata Dibata bas invokasionta. Mungkin enda si banci turiken kami, bas kita, bas berngi kebaktinta, pekan doa berngi si peteluken enda. Gelahna kita pe kena tetap mejuah-juah, sehat-sehat, bage pe bas pemindahen, perputaran, kerina serayan-serayan Tuhan pe, terlebih pendeta kami kerina, ja pe kam ringan, se moderamen enda, tetap kam kerina bas mejuah-juah, tetap kami bas sehat-sehat, kami kerina jemaatndu, tetap ngena ndukung, tetap ngena beriken toto man bandu, gelah kam kerina sada keluarga kerina, ja pe kam kari tempatken, tetap kam bas mejuah-juah i bas kesehat-sehaten. Mungkin endam kata si banci peseh kami bas pekan doa berngi si peteluken enda. Tuhan si masu-masu kita kerina, mari kita ras toto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i ja kataNdu enggo pesehken kami kerina man kerina jemaat Tuhan. Tuhan, i bas enda, bas berngi enda pe toto kami, gelah Tuhanlah si masu-masu, si mereken gegeh man kami kerina. Terlebih man jemaat Tuhan pe pasu-pasuNdu, gelah ia pe megegeh ka, la lupa ia notoken kami kerina serayan-serayanNdu, Tuhan. Gelah kami ndahiken dahinNdu pe kami ngasup ndahikenca i bas dukungen doa kerina bas jemaat Tuhan, bage pe i bas pengarak-arakNdu kerna geluhen kami kerina. Bujur Tuhan, i bas kataNdu, reh kami erkelangken Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Turang ras senina, asa bancina, mari ka ras kita kena tedis. Seh kita, masuk kita bas pengakun kiniteken. Ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i bas si nguda-nguda nari si sekelamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, jenari Dibata Bapa si Mada Kuasa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si enggo nggeluh si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Enggo kam banci kena kundul. Seh kita nehken persembahenta. Turang ras senina, seh paksana siendesken persembahen pengataken bujurta si mulina man Dibata. Erpalasken kata Dibata nina, "Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras deleng Sion si nteguh. La mugur-mugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng si sekelewet Jerusalem, bage pe pengkelewati Tuhan bangsana gundari nari seh rasa lalap." Masmur 125 ayat 1 seh ngasa 2. Tupung si pepulung persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-endenta, nomor 302, sineken si ayat si pemena. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu kegulutan. Endeskenlah kulata man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe doa sapatta i bas berngi enda. Mari ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu tetap nandangi kami. Maka Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa si peteluken pe i bas berngi enda, banci ka lakoken kami alu mejuah-juah. Terlebih Tuhan, tek kami, i bas kami ndalanken kegeluhen kami pe, Tuhan tetap si masu-masu ras mereken rejeki man kami kerina. Maka Tuhan, i bas berngi sendah pe Tuhan, enggo ka banci pepulungen kami kerna persembahen kami. Tuhan, pasu-pasu persembahen enda, gelah banci ilakokenNdu alu olo merim, bage pe Tuhan banci ipakeken guna pebelangken beritaNdu si meriah i bas sebelang-belang GBKP enda, Tuhan. Bage pe Tuhan si tading i bas kami, Tuhan, pasu-pasu, Kam si masu-masu kerina pendahin kami, Kam si mereken kejuah-juahen kesehaten pe man kami kerina. Maka katawari pe Tuhan, i bas kami ndalanken kegeluhen kami, la pernah kami kekurangen, tapi tetap kami lit bas kecukupen i bas kerina perkuah ras pemere Tuhan man kami kerina. Tuhan Dibata, Bapa si reh bas Kerajaan Surga, bage pe totoken kami kerina Tuhan, kerna jemaat Tuhan i belang-belang doni, terlebihna bas runggun Cibubur enda. Tuhan, pasu-pasu kami kerina jemaat Tuhan, pasu-pasu kerina pendahin kami, pasu-pasu kerina jabu-jabu kami arah anak-anak kami. Bereken Tuhan tetap kesehaten man kami, ras mereken kerina secukupna man kami kerina jabu-jabu kami. Pasu-pasu anak-anak kami kerina si sekolah pe Tuhan pasu-pasu. Adi bas ia pertubuhen Tuhan pasu-pasu pertubuhenna. Adi bas sekolah pe Tuhan pasu-pasu sekolahna. BerekenNdu Tuhan tetap man bana kepentaren. Jagai anak-anak kami bas kerina pergaulenna, gelah ula sempat anak kami salah bergaul pe Tuhan. Bage pe Tuhan man anak kami si atena ndatken pendahin pe Tuhan pasu-pasu, bage pe si ndatken jodoh pe atena Tuhan pasu-pasu kerina. Tuhan Dibata, Bapa si reh Surga, bage pe totoken kami Tuhan, kerna moderamen kami si enggo terpilih. Tuhan, pasu-pasu moderamen kami, gelah ia pe banci erdahin guna kiniulin GBKP sebelang-belang doni enda. Kerina pengurus, ketua seh kerna kapit-kapit kerina pe Tuhan pasu-pasu kerina, gelah ersada ukur kerina pe Tuhan guna kemulian Tuhan, guna kemajuan kami GBKP. Bage pe Tuhan, man BP Klasis pe Tuhan pasu-pasuNdu pe Tuhan, gelah sope pe denga nari pe terpilih, ise pe kari terpilih Tuhan pasu-pasuNdu kerina, gelah banci erdahin pe Tuhan guna klasis kami. Bage pe man kerina pendeta-pendeta bas runggun kami pe Tuhan pasu-pasu Tuhan kerina. Gia i bas perpindahan bas perputaren pe kerna runggun pendeta antar runggun pe Tuhan pasu-pasu kerina. I ja pe ia pe tempatken pe Tuhan tetap ia meriah ukur sukacita, sebab ia tetap ngelai dahin bas dahin rumah Tuhan. Tuhan, berekenNdu tetap man bana kejuah-juahen, bage pe bereken Tuhan tetap man bana kesehaten. Bage pe totoken kami pe Tuhan, kerna pekan doa berngi si peempatken pe pagi, e pe Tuhan pasu-pasu kerina, baik si khotbah bage pe ras kerina si erdahin pe pagi pe Tuhan pasu-pasu. Terlebih man kami kerina jemaat Tuhan, gelah kerina pagi kami banci ikut lakoken pekan doa, gelah meriah ukur kami pe Tuhan, sebab i bas perkuah ate Tuhan. Bage pe totoken kami Tuhan, bangsa ras negara kami Tuhan tetap pasu-pasu, Gia situasi genduari kerna Covid pe Tuhan, Tuhan pasu-pasu, gelah i bas situasi Covid enda pe Tuhan, kami tetap kerina anak-anakNdu bangsa Indonesia enda pe tetap bas mejuah-juah, tetap i bas kesehatan kami kerina. Tuhan, man kerina pemimpin kami pe, baik presiden kami terus pemerintah paling rendah pe Tuhan pasu-pasu, gelah ngasup ia pe Tuhan ngaturken bangsa negara enda alu mehuli pe Tuhan, gelah kerina pe kami kerina ndatken kejuah-juahen kedamen. Tuhan, bujur Tuhan enda me toto sembah kami man bandu, jaken si nari pe sirang mulih kami i bas ingan nari Tuhan pasu-pasu, perjumpaken gelah keluarga rumah kami sekalak lit i bas mejuah-juah. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina, asa bantina, mari raru ras kita kena tedis. Perpadanen man Dibata. O kam kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, tetaplah kita ertoto kerna serayan Tuhan e. Erpadan aku, o Tuhan, maka kudahiken pendahinndu e asa gegeh dingen kengasupen si berekenNdu man serayanNdu bage pe jabu kami. Bujur, Tuhan, sabap enggo ilitkenNdu serayan Tuhan si ngelai i bas GBKP enda, i bas Moderamen, Klasis bage pe Runggun, dingen tetap itotoken kami pe. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 288, siendeken ayat si peteluken. Geluhkenlah geluhta selaku serayan Tuhan bage pe ngawan ni perpulungen i bas pertoton. Dibata ndekehken pertotonta, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, i bas dungna pekan doa berngi si peteluken enda, mari ras kita ertoto sekali nari. Ersimulih kami reh ngataken bujur Tuhan, erkiteken penemaniNdu i bas kami enggo ngelakoken kebaktin pekan doa berngi si peteluken enda. KataNdu pe enggo pedegehken man kami kerina perpulungen, pasu-pasu e Tuhan, gelah banci ipake kami i bas gedang-gedang kegeluhen kami, bage pe tek ras lit pengangkan kami kerna gua kin arusna dahin serayan i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe terkhusus ertoto kami nandangi kemahenNdu pertua kami Bapa Tasa Sitepu, si enggo mbabai kebaktin pekan doa berngi enda. Pasu-pasu kemahenNdu enda Tuhan, Kam si pekena-kena kesehatenna, bage pe pendahin usaha Kam si masu-masusa, terlebih-lebih kepentaren kerna kataNdu pe Bapa, tetap iberekenNdu man bana, gelah bas wari-wari si reh enda reh ngasupna ia usur nuriken kebenaren kataNdu. Keluarga, nora ras anak-anak pe Kam si masu-masusa, gelah banci tetap dahin dukungna dahin pelayanen kemahenNdu enda. Bujur Bapa, bage pe anak-anak kami, tim multimedia, rikut ras organis song leader pe endesken kami ku bas tan Tuhan, Kam si masu-masu pelayanen kami i tengah-tengah gerejaNdu bas berngi wari enda. Kentisik nari sirang mulih ka kami, Kam ka si masu-masu kami kerina, bas berngi enda pe Kam ka si kawal kami, Gelah bage tuhu-tuhu malem ate kami teruh perkuah ateNdu. Bujur Bapa, enda me toto ras sembah kami, reh kami kelangken Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Selamat malam, mejuah-juah kita kerina.